بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. Тахан вай кхоллагӀа йолу мажлис ю татарий дийцар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь вай хьехийра татарий пачхьалкх Монголи олуш йолу меттехь кхоллаялар а, цул тӀаьхьа жӀар динехь болчара и татарша бусулба нахаца тӀом бан уьш карзахбахар а. ТӀаккха Чингисхана бусулба нехан махкашна тӀелата кечам бан дӀаволавелира иза. Иракехь йолу бусулба нехан халифатана тӀекхача, и йохо уггар дика некъ Афганистан хьаяккхар гира цунна, хӀунда аьлча Китай, Ирак вовшийн чӀогӀа генахь ю, цундела оцу шина махкана юккъехьа дӀачӀагӀвала дагадеара цунна. Къаьсттина Афганистан, Узбекистан и меттигаш бусулба нехан уггара а тоьлла йолу меттигех хилла, уьш хаза нехан санна чӀогӀа бахамаш долуш, рицкъанаш долуш меттигаш хилла. ТӀаккха цигахь дӀачӀагӀ ца велча, Ираке чуваха цхьанний агӀор аьтто ца хилла цунна, шена букъ тӀехьа бусулба нах а битина, хьахкина Ираке чуваха тешаме ца хилла цунна. Цундела бусулба нехан оцу махкашций уггар хьалха тӀемаш дӀадолийна цо. Оцу заман чохь Афганистан, Узбекистан, Туркменистан, Казахстан, Таджикистан, Пакистан и ша йолу и меттигаш чулоцуша, ад-давлатул Хаваризмия олуша бусулба нехан пачхьалкх хилла. Хаваризмиюни пачхьалкх хилла. Церан столица Урджинда олуш хилла, хӀинца йолуш йолу Туркменистанехь хилла иза. ТӀаккха Чингисхана оцу Хаваризми паччахьций барт болуш хилла, бертахь дехар ду вай, вовшийн мостагӀалла лелор дац аьлла. Ша хьадаьхна долу махкашкахьа шен гӀуллакхаш дӀачӀагӀдаллалца иштта оцу бусулба нехан паччахьций барт бина хилла иза. Амма бакъду, хӀинца бусулба нехан махкашна тӀелата шена дагадеачий, тӀом дӀаболо цхьа бахьана лахваьлла Чингисхан. Ша бусулба нахаца бина болу барт бохабан бахьана лахваьлла иза, амма бакъду, цунна цхьа а бахьана кара ца дина цунна. Барташ бохабар иза керстанехан амал ю иза, АллахӀан суннат ду иза, керстанаха барташ бохош хилар. АллахӀа боху Къуръан чохь: «وكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون». Гуттара а цара барт мел бо, царах цхьана тобано бохабо иза, боху АллахӀа. «بل أكثرهم لا يؤمنون». Бакъду, дукхахберш царах иман дуьллуш бац. Иштта бийцина уьш АллахӀа Къуръан чохь. Керстанаха шаьш бина болу барт ларбеш бац уьш. Амма бакъду, Чингисханана и барт бохабан бахьана дезаш хилла, наха и тӀом дагах бер болуш, цхьа бахьана долуш бер болуш и нах, бусулба наха вайца бина болу барт бохийна, хӀинца тӀом ца бича ца довла вай аьлла, шена адам тӀаьхьахӀуттур долуш бахьана лоьхуш хилла цо и барт бохабан. Амма бакъду, цунна и бахьана кара ца дина. ТӀаккха оцу Чингисханана шена а коьрте деана а доцуша хӀума нисделла оцу хан чохь. И хӀун ду аьлчи, татарий базархой бахана Утрар олуш йолу бусулба нехан цхьана гӀала, оцу Хаваризм пачхьалкхехь йолу. ТӀаккха оцу гӀалахь волуш волу амиран и базархой гичи, татарий и базархой гичи, хьа а лийцина, байина цо уьш. Уьш цо хӀунда байина аьлчи, тариха, Ӏелимнаха маситта бахьана хьахдина, оцу бахьанеха цхьа бахьана долуш байина цо уьш аьлла. Цхьаболчара аьлла, уьш ша Чингисхана бахкийтина разведке нах хилла уьш, базархой ца хилла уьш аьлла. Бусулба нах карзахбаха, и барт бохабархьама, хӀуьттаренна бахкийтина нах хилла уьш аьлла. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, цхьа кхечу бусулба нехан махкашкахьа татараш йина йолу къизаллаш бахьана долуш, цара цигахь байина нах бахьана долуша, оцу бусулба амиро шена татарий и базархой гичи, чӀир оьцуш байина цо уьш аьлла. ТӀаккха вукхара аьлла, татарий хӀуьттаренна оцу татарашца тӀом дӀаболабархьама байина уьш бусулба нехан оцу амиро аьлла. Бусулба наха цаьрца тӀом дӀа а болабина, татарий латтанаш а хьадохур долуша, бусулба нах шаьш цаьрца тӀом беш байина уьш аьлла. Амма бакъду, иза мелла а генара мнение ю иза, хӀунда аьлчи Мухьаммад ибн Хаваризм шах, Хаваризмиюни паччахьа, татарий латтанашка сатуьйсуш ца хилла иза, цунна дезаш дерг цаьрца барт болуша, хӀорш шен латтанаш тӀе а ца гӀоьртуьйтуш Ӏар хилла, ша церан латтанаш тӀе гӀерта дагахь ца хилла иза. ТӀаккха шена уллехь болуш болу татарийн ницкъаш мел бу, уьш мел дукха бу ца хууш ца хилла иза. ТӀаккха цу тайпана долуш долу хӀума цо дарра цхьанний агӀор догӀуш дац. ТӀаккха цхьа кхечара аьлла, тарих Ӏелимнаха, Чингисхано ша нах бахийтина, шен базархой байа, ша байийтина цо уьш бусулба нахаца тӀом бан шена бахьана даккха аьлла, Иштта а дийцина цхьаболчара. Амма бакъду оцу мнений цхьанне агӀора далил дац боху. Доцца аьлчи, и базархой бусулбанех махка бахка а баьхкина, цул тӀаьхьа оцу махкахь уьш байа а байина. ТӀаккха Чингисхана Мухьаммад ибн Хаваризми кехат дахьийтина цо, шен базархой байина болу нахха шена хьало, ша царна йогӀуш йолу кхел яр ю царна аьлла. Амма бакъду Мухьаммад ибн Хаваризма цо даийтина долу кехата бусулба нахана Ӏоттар лаьрра цо, цо цуьнга юха дахьийтина кехат, ша хьуна хьан нах байинарш дӀалур бац, амма бакъду талла а теллина и гӀуллакх, нагахь санна и нах бехке балахьа, шен махкахь долуш долу закон цийний кхел яр ю ша царна аьлла. Бусулбанех махкахь долуш долу закон эцу хенахьа шариӀат хилла, бусулбанеха шариӀат хилла. И къамел нийса къамел далахь а, Мухьаммад ибн Хаваризмо деш дерг массо а меттахь къобалдеш къамел далахь а, шен махкахьа дина долу хӀума, шен махкахь долу закон цийний къастор ду ша бохуш долу къамел массо а меттахь догӀуш далахь а, амма бакъду Чингисхана и къамел къобал ца дина. И къамел къобалдан ца лиъна цунна, хӀунда аьлча хьалххе бусулбанех мохк хьабаккха шен план кечйина Ӏаш волу дела ша. Цул тӀаьхьа Чингисхан доккха эскар вовшах а тоьхна, бусулба нахаца тӀом бан веана иза. Мухьаммад ибн Хаваризм шен эскар кечдина дуьхьал вахана цунна. ТӀаккха ши эскар вовшах кхетта, тӀом дӀаболабелла, саца ца соцуш диъ дийнахьа тӀом бина цара. Казахстанехь Сайхьун олуш долу хин йистехь. Шинний тобанех а дуккха а адам хӀаллакьхилла. Бусулба нахеха оцу тӀамехьа 20 эзар муджахид дӀакхелхина. Татарашна юкъара цул а дуккха а шорта белла. Цул тӀаьхьа дукха халкъ шайна юкъара хӀаллакьхилчи, ши эскара дӀасакъаьстина уьш, вовшахбевлла уьш. Вовшахбевллачул тӀаьхьа Мухьаммад ибн Хаваризм и татараша мел дукха бу шена гича, шаьш цаьрца ларор доций хиъча, юхаваьлла дӀавахана иза. Юха а вахана шен пачхьалкхехь йолу яккхий гӀаланаша чӀагӀйина цо. Къаьсттина Орджинда олуш йолу шайн столица. И тӀом 616-гӀа хиджри шарахь хилла. Цул тӀаьхьа Мухьаммад ибн Хаваризм оцу тӀамера ша дӀаваханчул тӀаьхьа юха а шен пачхьалкхера эскарш вовшах детташ, кечам бан дӀахӀоьттина иза. Амма бакъду вай дицдан ца деза, хьалха дӀаяхана йолу мажлисехь вай хьахийнарг, Мухьаммад ибн Хаваризма Иракехь йолу Ӏаббаситийн халифатаца а мостагӀалла долуш хилла иза. Цул сов кхин йолуш йолу бусулбанеха пачхьалкхашца а тӀемаш деш хилла ву Мухьаммад ибн Хаваризм. Туркошца а, Саладжикъа олуш болчаьрца а, тӀаккха ад-Давлатул ГӀурийя олуш йолу ГӀурийюни пачхьалкхца а, Индехь йолу массаьрца а цаьрца тӀемаш деш, мостагӀалла долуш хилла ву иза. Иштта Хаваризмийюни пачхьалкх долла бусулбанеха умматах дӀакъаьстина хилла иза. Ша хилла иза татарашна дуьхьал лаьтташ ерг. И пачхьалкх ша мел чӀогӀа хиллехь а, дуьххьарлера тӀемашкахьа татарашна дуьхьала иза латтаеллехь а, цхьа а шеко яц, ша цхьаъ йолуша, тӀаьхьий-хьалхий тӀелеташ болу татарашна дуьхьала и кхидӀа латталур ца хилар. ХӀунда аьлча кхин болуш болу бусулба нахах дӀа а къаьстина уьш Ӏаш болу дера. Татараш дукха бу аьлла, я церан ницкъ чӀогӀа бу аьлла, тӀедаьхкина дац бусулба нехан умматана хӀинца тӀедогӀур долуш долу баланаш, амма бакъду, уггар коьртера бахьана царна и бала тӀебар, уьш дӀасакъаьстина хилар, вовшийн бекъабелла хилар, вовшийн мостагӀий болуш уьш ша Ӏаш хилла хилар ду. Лакхвина волчу АллахӀа боху Къуръан чохь: «ولا تنازعوا فتفشلوا». Шу декъа ма ло, шу къийса ма ло, оьшур ду шу, нагахь санна шу къийсалахь. «وتذهب ريحكم», шу ницкъ дӀабер бу, «واصبروا», собаре хила, «إن الله مع الصابرين», баккъалла АллахӀ собаре болчаьрца ву боху. Эшар АллахӀа къийсадаларца, декъадаларца хоьттина оцу аят чохь. Оцу заман чохь бусулба нах гуттар вовшийн девнаш долуш, къийсалуш, бекъабелла хилла. Цхьайолу хенаш чохь татарашций болуш болу тӀом сецча, бусулба нах вовшийн тӀемаш деш хилла, вовшийн бойуш хилла, вовшийн хьалаюьтуш хилла. Иза хьал шайгахь долуш болу нахана цӀаллиг цӀа а толам луш бац АллахӀа. Саубан бохуш волу сахьабичо дийцина хьадис ду, АллахӀан элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكها بسنة عامة». Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Сайн Делига дийхира ас сайн умматан, йокъалла а яийти, сан долу уммат хӀаллак ма де аьлла. وألا يسلط عليهم عدوا سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم». Сан умматана Царах воцуш волу мостагӀа тӀе а ма таса аьлла. И сан уммат хьаькхна дӀадоккхур долуш, и ша долу уммат хӀаллакдер долуш волу мостагӀа тӀе а ма таса аьлла. وإن ربي قال يا محمد, тӀаккха сан Дала элира: «ХӀай Мухьаммад, إني قضيت قضاء فإنه لا يرد». ХӀай Мухьаммад, ас кхел йина, и кхел юхатухуш яц. وإني أعطيتك لأمتك ألا أهلكهم بسنة عامة. Ас хьан умматан дели хьуна йокъалла а яийтина хьан долу уммат хӀаллак ца дар. وألا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم يستبيح بيضتهم. Хьан уммат шадерг хӀаллакдина дӀадоккхур долуш волу мостагӀа царна тӀе ца тасар а дели хьуна ас. ولو اجتمع عليهم من بأقطارها. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долуш долу адам оцу хьан умматан дуьхьал гулделча а бах, мостагӀчо ша долу уммат хӀаллакдина дӀадаккха йиш яц. حتى يكون بعضهم يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا. Уьш хиллалц боху, вовше хӀаллакбеш, вовше хьалуьйтуш уьш хиллалца, царна кхин волу мостагӀа тӀе а тесна, хьан уммат дегга а хӀаллакдина, дӀадоккхуьйтур дац ша аьлла Дала. Оцу заман чохь бусулба нах вовше хӀаллакбеш бара, вовше луьйтуш бара уьш. ТӀаккха цундела цхьа а цецвала хӀума дац, татараш уьш эшийчи а, я уьш боцуш кхин болчара уьш эшийчи а. Цул сов, бекъабараллел сов, оцу гӀалател сов, Мухьаммад ибн Хаваризма дина долу гӀалат хӀун ду аьлчи, шен Урджинда олуш йолу шен махка столица чӀогӀа чӀагӀйина цо. Амма бакъду оцу татарашна уллехь йолуш йолу шен кхин йолу гӀаланаш лар ца еш Ӏадитина цо. ХӀунда дитина цо иза? ТӀеман говзалла йолуш, тӀеман корматаллаш йолуш, тӀемало ша хиллашехьа, йоккха пачхьалкхан паччахь волуш, лаьтташ стаг ша волушехь, оцу тайпана долу гӀалат хӀунда дина цо? Цо динарг эццахьа, тӀеман говзалла ца йовзар бахьана долуш гӀалат ца хилла. Я и хӀума дан ца дезий ца хууш дина а ца хилла, амма бакъду иза деган гӀалат хилла. Шен доьзал, шен рицкъанаш лардина цо, амма бакъду шен махка рицкъанаш, шен къоман рицкъанашца кӀезиг бала кхаьчча цуьнан. Ӏадатехь и санна болу паччахьаш халонаш тӀеяхкича, халонаш лалуш бац. Ӏадатехь оцу тайпана долу къаьмнаш, иштта долу гӀуллакхаш бала ца хуьлуш долу, иштта долу гӀуллакхашна реза а хуьлуш Ӏаш хилла долу къаьмнаш а дехаш дац. ХӀинца хьовсур ду вай Мухьаммад ибн Хаваризмех хӀун хилла а, цуьнан къомех хӀун хилла а. ТӀаккха Чингизхано и хьалхара болу тӀом дӀабаьлча хӀун дина цо? Шен эскар меттадалийна цо, шен эскар юха а кечдина цо. ТӀаккха йолу Казахстан хадош чекхваьлла оцу шен эскарций Бухара олуш йолу бусулбанехан гӀала дӀакхаьчча иза. Тахана Узбекистанехь ю Бухара олуш йолу гӀала. Имамул Бухари гӀала ю иза, цуьнан мохк бу иза. И бусулбанехан махкана го бина цо 616 хиджри шарахь. ТӀаккха оцу гӀалахь болчу нахега ша шуна аман ло, кхерамазалла ло, шуна цхьанне агӀора хӀума дер дац, гӀала хьало аьлла цо. А Мухьаммад ибн Хаваризм Бухарана эцу хенахьа чӀогӀа гена хилла. ТӀаккха оцу Бухарахь болуш болу нах хьерий хилла шаьш хӀун дан деза ца хууш. ТӀаккха вовшийн къовсабелла уьш. Шина декъе бекъабелла Бухара гӀалахь болуш болу бусулба нах. Хьалхара йолчу тобано аьлла, татаршна дуьхьала тӀом бан беза вай, вай гӀала ларъе еза вай аьлла. ШолгӀа йолу тобано аьлла, цара луш долу аман хьаэца деза вай, кхерамазалла хьаэца еза вай, гӀалан неӀарша дӀаяста деза вай, тӀом бан ца беза вай аьлла. ТӀамах лардала деза вай аьлла. И аьллачара ойла ца йина, татарша цхьа а барт ларбеш боций, цара цхьа а аман луш доций ойла ца йина цара. Иштта оцу гӀалахь болу нах шина декъе бекъабелла. Цхьа дакъа муджахӀидаш бу, тӀом бан кечбелла, тӀом бан сацам бина. Уьш ша оцу гӀалахь йолу цхьана гӀап чу дӀабахана. Оцу гӀап чохьа дӀачӀагӀбелла уьш. Оцу тобанех дӀакхетта оцу гӀалахь мел волуш волу Ӏелим таг. ШолгӀа йолу тоба татаршна кербаха сацам бина тоба ю. Уьш дукхахболу нах бу. Дукхахболчу наха иштта сацам бина. ТӀаккха баха а бахана татаршна гӀалан неӀарш дӀаяьстина цара, тӀаккха Чингизхан оцу йоккха гӀалан чу веана, тӀаккха дуьххьара чу ма веанехь боккъалла а оцу гӀалахь болчарна аман делла цо, кхерамазалла елла цо, хӀумма а ца дина цо царна дуьххьара чу веача. ХӀунда ца дина аьлча, хьуьлла гӀап чохь чӀагӀбелла болу муджахӀидаш хӀаллакбаллалца собар дина цо. ТӀаккха оцу гӀаппана го бина Чингизхан. Цул сов оцу гӀалахь болуш болу бусулба нахега, эцу чуьра муджахӀидаш хӀаллакбеш шена гӀо де аьлла цо. ТӀаккха боккъалла а бусулба наха гӀо дан а дина цунна. Оцу ГӀап гонтахьа муджахӀидаш яьхна йолу окопаш дӀаюкъуш, кхидолу хӀуманаш тӀехь шортта гӀо дина цунна. Иштта и ГӀап нуьцкъала хьаяьккхина Чингисхана, оцу чохь мила хилла волу муджахӀида вевийна. Уьш байинчул тӀаьхьа Бухара гӀалахь кхин муджахӀидаш бисса а ца биссина. ТӀаккха муджахӀидаш кхин ца бисчи, ша волу муджахӀид хӀаллаквина, ша дӀаваьккхичи бусулба нахе шена гӀо а дойтуш, тӀаккха ша бусулба нахана делла хилла долу амана дохийна Чингисхана. Уггар хьалха нахега мичахь ду шу даьхнеш, мичахь ду шу рицкъанаш, шу деший, детий бохуш хетта а хоьттуш, массо а оцу гӀалахь болуш болу бахам хьа а гулбина, тӀаккха Бухара гӀала шен эскарна хьанал йина цо. ТӀаккха цуьнан эскаро оцу гӀалахьа хьекъал тӀаьхьакхуьур доцуша эрча хӀуманаш лелийна. Ибн Касир боху, рахьимахуллахь, Бухарахь цара динарг дуьйцуш боху Аль-Бидая ва ан-Нихая олуш долу жайнан чохь: «فقتلوا من أهلها خلقا لا يعلمهم إلا الله عز وجل». Оцу Бухарахь болуш болу нахех дукха адам хӀаллакдира цара боху, уьш мел ду АллахӀ воцчунна хуур доцуш. «وأسروا الذرية والنساء», зударий, бераш хьалийцира цара. «وفعلوا مع النساء الفواحش في حضرة أهليهن». Зударшций эрча хӀуманаш лелийра цара церан цӀерашна хьалха. «فمن المسلمين من قاتل دون حريمه حتى قتل». Бусулба нахех цхьаберш татаршна дуьхьал летира боху шайн зударий ларбеш, ша веллалц. «ومنهم من أسر فعذب بأنواع العذاب». Царах цхьаберш хьалийцира цара, тайп-тайпана Ӏазапаш дира цара хьалийцина болчарна. «وكثر البكاء والضجيج بالبلد من النساء والأطفال والرجال». ТӀаккха оцу гӀалахь белхарш совдевлира, тийжарш совдевлира, зударий а, бераш а, тегарий а тийжаш бара шаберш, боьлхуш бара уьш. «ثم أشعلت التتار النار في دور بخارى». Цул тӀаьхьа татарша цӀе тесира боху Бухара цӀенош чу, «ومدارسها», Бухара школаш чу, «ومساجدها», Бухара маьждигаш чу цӀе тесира цара. «فاحترقت المدينة حتى صارت خاوية على عروشها». ТӀаккха йолла гӀала егира боху, бух хӀума а ца дуьсуш. Чекхдели Ибн Касира къамел. Бусулбанийн гӀала иштта хӀаллакьхилла. Оцу гӀалахь собаре болуш хилла болу муджахӀидаш хӀаллакьхилла, оцу гӀалахьа эшна а болуш, сийсаз болуш, керабахнарш хӀаллакьхилла. Зайнаб бинт Джахьш боху, радияллаху Ӏанха: «قلت يا رسول الله», ас элира боху, хӀай АллахӀан элча, «أنهلك وفينا الصالحون», тхо хӀаллакьхир ду, тхуна юккъехь дика нах болуш, аьлла цо пайхамаре. «قال», тӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «نعم», хир ду шу. Шуна юккъехь дика нах болуш шу хӀаллакьхир ду, «إذا كثر الخبث», боьхалла сов яьлча. Оцу махкахьа боьхалла сов яьлла хилла цигахь. Боьхаллах ду бусулба наха шайн мостагӀа тӀевеача шайн сий, шайн мохк ларбан тарраш ца айдар. Боьхаллах ду бусулба наха керста наха луш долу дешах тешар, керста наха луш долу аманех тешар. Боьхаллах ду бусулба наха джихӀад байракх ай ца яр. Боьхаллах ду бусулба нах бекъабалар, цара вовше тӀемаш дар, вовше цара мостагӀалла леладар. Боьхаллах ду бусулба наха Делан динна лела ца дар, Делан динаца цара мало яр. И шадерг а боьхаллах ду. ТӀаккха боьхалла сов яьлчи, хӀаллакьхилар тӀедогӀуш ду. АллахӀан элча бакълийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Бухара гӀала хӀаллакьхилла 616-гӀа хиджри шарахь. Амма бакъду хӀара тӀаьххьарлера бала буй хӀара бусулба нахана тӀекхаьчча. ТӀаьххьарлера гӀайгӀа юй хӀара бусулба нахана тӀекхаьчча. Дукха ца Ӏаш бусулба нахана тӀекхочур ду 617-гӀа шо хиджри. И шо бусулба нахана тӀекхаьчна долу шереха уггар эрча а, уггар къиза а, уггар бусулбанеха цӀий Ӏенаш хилла долу шо ду иза. ТӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь и шо дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.